Wadidaw, wih, lihat teman-teman, sudah ada banyak sekali mainan berlumpur. Wadidaw, lihat, wow, banyak sekali mainan berlumpurnya teman-teman. Wih, ada yang besar dan juga ada yang kecil. Wadidaw. Oke teman-teman, sebelum kita lanjut ke videonya, jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe supaya teman-teman tidak ketinggalan kalau kakak upload video. Oke, kalau begitu teman-teman, mari kita ambil air dan juga keranjangnya. Let's go. Wadidaw. Wih, keranjang dan juga airnya sudah ada teman-teman. Kalau begitu, mari kita langsung membersihkan mainan ini teman-teman. Wow, wih, lihat ini teman-teman. Wow, sangat kotor sekali. Wih. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini adalah mobil ambulan. Wih, mobil ambulan mantul. Wow, apa ini teman-teman? Wih. Wow, lihat teman-teman. Wih, ternyata ini adalah mobil pemadam kebakaran. Wih, mantul sekali teman-teman. Wadidaw. Wah, lihat ini. Apa ini ya? Wow, lihat teman-teman. Wih, ternyata ini adalah kereta atau lokomotif kereta api uap. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah, apa ini? Wih, seperti ekskavator. Wow, lihat teman-teman. Benar, ternyata ini adalah ekskavator. Wadidaw, wadidaw. Mantul sekali teman-teman. Wih, apa ini? Wow, lihat teman-teman. Wih, ini adalah helikopter rescue. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Wah, apa ini ya? Wih, lihat teman-teman. Ternyata ini adalah motor bajai. Widih, mantul sekali teman-teman. Wah, apa ini yang kecil? Wih, lihat teman-teman. Ternyata mobil VW kodok. Wadidaw, mobil VW kodok kecil. Wih, lihat apa ini? Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini adalah
tank baja. Wadidaw, wadidaw. Mantul sekali tank bajanya. Wih, lihat ini. Apa ini ya? Wow, lihat teman-teman. Wih, ini adalah mobil truk. Wow, mobil truk dan juga trailer. Wih, sangat besar. Wah, yang ini apa ya? Wih, lihat teman-teman. Ternyata ini adalah mobil bus telolet. Wih, mantul sekali teman-teman. Wadidaw, wah, apa ini? Widih, widih. Lihat teman-teman. Ternyata mobil box es krim. Wih, mantul sekali teman-teman. Hihihi. Wah, lihat. Dua lagi. Apa ini ya? Wah, tidak teman-teman. Wah, ternyata ini adalah mobil molen. Wah, copot teman-teman. Oh no. Sepertinya tadi kencang sekali membersihkannya. Wow, lihat teman-teman. Ini adalah mobil balap .G. Wih, mantul sekali. Wadidaw. Wow. Oke teman-teman, sekian video dari kakak. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe teman-teman, supaya teman-teman tidak ketinggalan kalau kakak upload video. Oke, kakak pergi dulu. Bye-bye.